Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la video to informative lagise koile to ekta like dibole napahoribi aro share kuri dibi. Aji la first news to enika ase ki, Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak pra jua kali Eastern Nagaland la crucial issue karne itya ENPO khan ba demand kuri thaka frontier territory demand kura karne tai pra concerning kurise aro job reservation te disparities thaka karne tai pra allege kurise koi ase. Moi khan Eastern Nagaland te Konyak community to sobse populous ase hoile bi most backward bi ase koise. Etu karne tai pra youth khan ki past te ki galti kurise etu jani kena age te bhal kam kuri kena youth khan pra business opportunity te explore kuribole nimite encourage kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Lok Sabha la 14 opposition parliament members ki Lok Sabha security breach hua nimite etu incident piche te etu la opor te suspend kuri dise koi kena janai dise. Tai khan pra report di kena thaka hisab te parliament te oppositions pra to Amit Shah pra security breach karne questions kuria shuru hoise koise. Tai khan pra to kotha namani kena jabardasti etu speaker pra kotha koa to namani kena enika tai khan pra to proceeding to disturb kurise koi ase. Etu nimite tai khan ki to suspend kuri di kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ki janai di ase. Next news to jua kali Dimapur supermarket te night carnival khulia dati Nagaland police pra atmosphere to peaceful thakibole nimite ensure thakibole koise koise aro sob manu khan bi tati events te ahi kena enjoy kuribole best try kuribi koise. Moi khan Nagaland te especially enika night carnival khan khulise koile to mudu sudu khan khai kena environment to bia kuri dibo, noile to kiba enika jhamela khan thaka to etu nathaki kena sob manu bi ahi kena tati enjoy kuribole nimite etu tai khan best try to dibole nimite khobor kuri kena thaka etu bi janai di ase. Next news to Manipur te violence ulai kena manu muri kena thaka la bodies to Regional Institute of Medical Science aro Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science Imphal te 60 dead bodies to rakhi kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organizations pra post matric scholarship second installment to 22nd December age te tai khan pra release to kuri thia nai koise koile to Advisor for School Education la resident gate te protest kuribole janai dise. Etu pra tai khan pra etu enika protest kurise koile to scholarship release na kuria tak to tai bhal pra khumabole nadibo enika koa la tai pra warning kurise aro Christmas te bi tai etu enjoy kuribole nadibo, scholarship to release kuri dia nai koile to tai ke Christmas te enjoyment to kuribole nadibo koi kena tai khan pra etu warn kurise aro etu bi koise ki state government pra Hornbill Festival te crores philai kena tai khan pra festival to successfully loise koise. Government pra State Bank of India te PMS accumulated interest to Government of India la scholarship fund pra enjoy kuri ase koi kena allege kurise. First week of December pra ministers to music fest, cricket matches, fashion shows aro cultural extravaganza te tai khan chief guest banai kena enika poisa to chief guest ase to tai pra lakhs of poisa to tai khan ke enika dina poisa olop olop dia to lakhs te poisa philai kena hoile bi tai khan pra students la scholarship few thousands etu dibole nimite napara to funny ase koi kena tai khan pra allege kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to All Nagaland Auxiliary Nurse Midwife pra Family Welfare Department ki salary to release kuri dibole nimite tai khan appeal kurise aro salaries to dibole nimite fail hoise koile to tai khan agitation shuru kuribo koise. ANMS pra koa to Mokokchung, Kohima, Phek, Longleng, Tuensang, Tseminyu, Wokha aro Mon la salaries khan to September month pra November tak to tai khan pa nai koise aro Kiphire aro Zunheboto to khali November month la poisa to pa nai koise. Tai khan associations pra etu la issue karne department ki bishi bar approach kurise hoile bi eku avail hua nai koise. November 24 te bi representation toh submit kurishe hoile bi aji tak eku bi response pa nai koishe. Etu nishina treatment tai khan ke dia toh etu pra livelihood te discouraging kuri ase aro greatly affect hoi ase koishe. Daily livelihood te sustenance kuribole nimite unable hoi jai ase. Etu karne salary toh dia nai koishe koile toh tai khan toh agitation toh shuru kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh, Kohima te ekjon mota pra 2020 te minor maiki ekjon ke bia kam kuri dia karne Special POCSO court pra 20 years karne tai ke imprison kuri dishe aro rupees 5000 fine impose kuri dishe koi kena janai dishe aro etu poisa dibole nimite tai fail hoishe koile toh 3 months extra jail te bohibole ase koishe. Etu incident toh Kohima Bisoja colony te hoishe koi ase. Tai pra toh below 12 years maiki ekjon ke sexual assault kura karne tai ke thurishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Next news toh, Tikhir Tribal Council pra December date 11 te TUTA office te executive member ke ekjon manu pra assault kuria la upor te condemn kurishe. Council pra koa toh tai toh meeting attend kuribole ja la ase, tai la eku bi reason nathaki kena eneka tai ke assault kurishe koishe aro eneka kam kuria manu khan ke civilized society te jaga nai koishe. Etu la upor te sob right thinking citizens pra bi condemn kuribo lagi koishe aro tai khan wonder ase ki government teacher aro HGB, bosti la HGB toh government office te ki kuri thakishe koi kena tai khan etu hudishe. Assailants pra Isor la naam te tai khan ke maaf mangishe hoile bi, tribal council pra koa toh officials ke assaulted kuria manu upor te chupchap nathakibo koi kena janai dishe aro concerned department ke bi government institutions te duita post ekjon manu pra thuri kena thaka la toh ki la rules pra permit kuri ase koi kena hudi thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh, Russian la President Vladimir Putin pra koa toh Russia la goal toh achieve na kuria tak Ukraine te peace nathakibo koishe aro etu war toh Russian khan pra jitibole ase koi kena tai khan janai dishe. Tai pra koa toh Russian soldiers khan toh 6,17,000 manu ase aro etu lote 2,44,000 troops khan toh ase koishe. Tai khan sob stage te bi tai khan improve kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Aji la last news toh, 2021-22 Nagaland toh per capita income te Assam pra bi bishi record hoishe koi kena report pai ase. 2021-2022 la per capita income Arunachal Pradesh la toh 2,05,645 ase koishe. Mizoram la 1,98,962 ase aro Nagaland la bi 1,25,887 figure kuri ase koi kena janai dishe aro etu toh Assam pra bi bishi hobo koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Aji la news toh imani ase, moi khan next video te log kuribo.